Кӑҫал республикӑри 54 клубра юрӑ-кӗвӗ мар, пӑчкӑ-пуртӑ сасси илтӗнӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ программӑпа ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем хӑпартаҫҫӗ. Тӗплӗ юсав ирттермелли пирки те манмаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Нискасси ялӗнчи культура ҫурчӗ куракансене хӑҫан йышӑнӗ? Алина Сусметова тӗпчерӗ. Ҫак культура ҫуртӗнче ҫулталӑк юрӑ-кӗвӗ илтӗнмест. Тӑрӑс-тӑрӑс ташлакансем те ҫӳремеҫҫӗ кунталла. Ҫакӑ вӑхӑтлӑх ҫеҫ. Нискассинче вырнаҫнӑ Ярославка культура ҫуртне пӗлтӗр тӗп юсава хупнӑ. Купаланӑ хыҫҫӑн 2018 ҫулччен ремонт туман. Ремонт туманнипе Дом культуры йышӑлса анма пуҫланӑ. Ремонта вара 2018 ҫула кӗртрӗҫ. Ҫӗршыв Чӑваш автономийӗпе программи пулчӗ. Кунта мле калас, кунта тытман япала юлман пуль. Крыша ылмаштарнӑ, стенисене ҫӗнетнӗ, фундаментне усилить тунӑ, шалта та полностью косметический ремонт тунӑ. Пӗр вырӑнта курман, тытман япала курман. Ҫак ӗҫсене туса ирттерме республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне 3 миллион тенкӗ яхӑн Муркаш район тата ял тӑрӑх укҫисем кайнӑ. Ӑшӑ тытӑмне вырнаҫтарса пӗтерсен ку клубра каллех ҫын татӑлмӗ. Ҫак культура ҫуртӗнче 11 клуб формировани тытӑнса тӑрать. Вӗсенчен улттӑшӗ ачасене валли. Ҫавӑнтах ҫак клуб формированинче пирӗн 2016 ҫулта халӑх ятне йышӑнса илтӗмӗр. Вӑл вокальный ансамбль «Кӑмӑл» тесе чӗнетпӗр. Ун руководителӗ Усов Юрий Петрович. Юсаса ҫӗнетнӗ клуб таврари тӑхӑр ял халӑхне савӑнтармалла. 100 ытла ҫынна залра йышӑнма пултаракан культура ҫуртӗнче вулавӑш та, ял тӑрӑх администрацийӗ те вырнаҫмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.